Tepuk tangan terus ke gong pun luar biasa. Woi. Hei. Dong, amal. Iya. Adi kita susah ngegamel, ngeblek, si besuk engken sih, nih. Iya. Mau gamel lagi, bukan besuk. Ada yang mau besuk. Maksud cing ya? Cika. Iya. Mau gamel besuk, jadi mana besuk engken sih, nih? Yang mau nyawa gamelnya. Sing ada. Iya, sing ada. Kita bukan ada kawan dia. Itu ada ya? Ada begitu sama dia. Sing kerja aja udah. Sing. Kerja aja. Sini. Weh, kerja apa balongan? Warna suwun agak memekat. Ya, di bawah. Eh, eh, nyerang lah. Woi. Woi, ke batu lagi kita ada barong, ha? Beda engken nih, kalau barong yang ada tongkok, kerawan lagi. Aduh, luar biasa. Inggih, Om Swastiastu. Ini nak ada ngerti. Ada ngerti. Ini cara ada banyak laut, no. Inggih, di Indonesia sareng sami. Sira aja malih jebos, tan nyawis salam tiang niki salam tini orang Bali, malih jebos tiang ngorang Om Swastiastu, tan wénten nyawis, malih jebos di mulihné madak tiang manggala mangko aku. Om Swastiastu. Oh, nyeng, nyeng. Manggala mangko aku nih, ya. Sing nyawis Om Swastiastu lah. Ah, halo, so. Halo. So, nuwun lu balik. Ah. Coba ketekan, halo. Oh. Cien, Cien, kok tulis-tulis gini, apa ini mau pasangan? Hah? You coming for honeymoon, right? No, no, no. You, yes, yes. Ya, takonan lagi hijau ya, kira-kira. Where are you come from? Yes? From French. Yes, I'm from London. London dangin jalan. Ada. Itu dari nasi, itu orang. Cuma takon mana, eh? Iya. Eh, my name is My name is, kecil orang Iban itu, my name is. My name is AA. My name is Yo, eh, eh. Apa iya? Bahasa Inggris, kan? Aku anak orang bahasa Inggris, yang bahasa Inggris di situ. Oh, iya. Yo, yang buah-buah di situ. Oh, yes, yes. Yes, yes. Untuk otak orang cara, yang buah-buahan, yang buah-buahan, yang biu bahasa Inggrisnya the banana, yes? The banana. Yes, you like the banana, yes? No, no. No, no like banana, yes. You like monkey? Monkey is ngamah banana. Ngamah eat. Oh, eat, eat. Monkey is eating a banana because banana the big, yes. You like monkey forest? You know monkey forest? Monkey forest is Bojog Tipul. Apa Bojog Tipul sih? Eh, Bali kan beautiful. Hah? Yén Monkey Forest Bojog Tipul. Mirip. Yes, yes, you mapalu aja dua, yes. Oh, sih, kadéna Boris. Aduh, ini luar biasa, kini. Asal Bang Igal di Ubud. Nah, makanya kan Boris. Makanya kan, makanya kanti macak kan. Makanya di Ubud tuh pariwisatanya kuat. Pariwisatanya mulai kuat ini. Bukan kopi di pedalam jalan. Iya. Suwung. Onyang matutup ini. Sing matutup. Onyang lah. Onyang di Bali suung. Cang kabéh cang nak nu gumi Covid. Malah kan ngaba mobil mai mara. Mai cang belum. Isi masa tuh, Ben. Cang nyau cang wah besik. Engkén. Agak cang sing di sesuunan tedun cang dini ngigal. Dah silik truk. Truk, wos. Wos, né kalang mau kisit mara. Nyén udah ngisit kalang yén sing truk mara. Ci mara monto. Usan cang kena macet lon ngaba mobil masih. Engkén. Wah, di muka lapangan né. Lapangan ini? Ao. Oh, kita cang ada mau mai dong ngaba mobil macet. Wah, mererot macet mobilnya. Langsung parkir cang. Parkir, waduh. Metakon cang ya bapak-bapak gitu. Mana metakon? Oh, ada bapak-bapak menuju. Pak, tadi niki parkir, Pak. Mesaut ya. Iya. Nah, kolok ternyata. Begitu ya. Apa artinya? Mirip nyapa nyengki parkir ini ada polisi kempes apa anjingnya? Itu Pak ya. Mirip. Iki doang. Oh, berarti ci ngerti bahasa kolok. Ngerti. Cang ngerti bahasa kolok. Lah, nama kolok gimana? Oh, ngerti, Ci. Ngerti. Iya. Wajar deh, deh. Doang. Apa? Itu kempes banget. Sing, nggak apa deh. Oh, nak ngepinyol, ngepinyol. Sing. Apa? Masak. Mak. Oh, nah masak. Masak jadi. Juna masak jadi. Sing ada gitu, nah, ci bisa gitu. Cang, cang bisa masih. Iya. Oke. Goblok sih. Oh, benar ya, tuh. Oke, dong. Mang jadi nih. Apa? Nak nungguin WC. Cang udah pernah kau jadi. Iya. Yang nak kolok ini rokok ini. Hah? Nak kolok. Kolok aja bisa. Iya. Mana yang nak buta ini rokok ya? Oh, mana itu? Man? Nak buta ini rokok ya? Benar. Biasa aja. Kan dia rokok sih nang hitam dia kolok. Iya. Cinta mana orang kita nak kolok itu? Dia bisa munyi lagi nah. Bisa kan orang nak buta. Tapi hubung apa hubung nak buta aja nak kolok? Di adik kan apa kita nak kolok ya buta nak kolok. Iya. Ini kan ya. Jadi tadi dia nggak apa tuh jet. Nah, dia muda musuh. Jadi gini, Iya. Ada yang jadi man ini raga. Iya nih. Menyebar hadiah. Menyebar hadiah. Menyebar hadiah. Hah? Coba nah jadi sebar hadiah ida dané ada alit né kayun kén hadiah total hadiah 50.000. Total hadiah 50.000. Sira kayun maju ke depan. Mana dia? Mana dia? Ayo mriki, ngiring. Ayo, dados sareng kalih dados. Ayo, 50.000 hadiah nyenyak maju ke depan. Nah, nyenyak maju ke depan. Napi kerokak ya? Yé, nah, ada imbok nih, yé, aduh, cantik sekali imboknya. Iya. Eh, Bang, ayo, ayo. Ayo, ayo. Oh, total hadiah 100. Oh, total hadiah 100 saja dua tadi maju. Ya, tadi maju. Ayo. Berani. Menciri ini nak sugih-sugih. Eh, pes asli dah tekan 100. Ah, di mana? Abu, ayo, maju. Ayo, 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 maju, kan. Kedus ni lah, kedus ni lah. Oh, asli. Oh, ayo, ayo, maju. Yé. Nyanyi maju, ayo. Alit, alit. Nyanyi maju, kelihatan, Pak. Waduh. Ya, alit kan, Pak. Apa lagi? Tadi yang muda. Oh, Bapak. Oh. Tadi anak Dina. Senang. Oh, lihat ini langsung sugih, ini sugih. Orang awak ini, ini. Eh, kamu mau maju? Maju. Nah. Biasanya. Nya. Au, au. Tapi bisa. Bisa, Mas. Makanya ini, apa ini? Ya. Tumben aturan ayah perkenalkan lah, ada anjing. Oh, gitu. Au, Pak Ida Dani, perkenalkan. Ini. Eh, Ida Dani sareng sami perkenalkan dumun wasta titiang I Gede Johan. Johan. Johan, ada artinya JOHAN. J jadi O orang, H harus, A anak, N netral. Jadi orang harus anak netral tanpa memilih-milih siapapun. Au. Ci bisa kita latihan. Yang bisa masih. Iya. Jangan, jangan. Man. Perkenalkan wasta titiang Kiul. Atau siapa? Kiul. Kiyeul. Kiyeul. Kinerja yang unggul artinya segala sesuatu yang saya lakukan pasti saya berguna bagi orang lain. Cang bisa. Man, ci nyén ada aja. Ada cang, ada cang Kipli. Kipli. Oh. Apa? Ada singkatnya KIL. Kipli. Kipli. KIL. KI. KIP Li. KIP Li. Oh, KIP Li. Oh. Ada singkatnya. Nggih. K. K. Kipli. KIP Li. K. Kipli. Bo tawang cang adan ci Kipli. KIP Li. K. E bojong. Nggih. Ini ada yang main kawan ci. Ah, ci ngore milu. Adan ci tuh Kipli. Kipli. KIP Li. Oh. Kipli. KIP Li, tawang Kipli. KIP Li, K. Tuh, K tuh Kipli. Yang L jadi muka lipi ya kan, kan? Oh, K Kipli. K Kipli. I. Idaman. P. Perempuan. Li. Bali. Kipli. Kipli adalah idaman perempuan Bali. Oke. Eh, kita sih cocok, ya. Ini cocok. Iya. Kenal cara rasa mau mantap. Zaman perempuan Bali, Bu. Sekan. Sekan. Apa nih diuntungkan nih manci? Ini merayunan nih. Oh, merayunan maksudnya? Tuh nih, cewek-cewek. Merayu. Merayu. Oh, ngerayu nih. Merayunan sih ngamah, ya. Mumpung di Ubud. Nah, paman cewek Ubud. Jegég-jegég cewek Ubud. Jegég-jegég. Nah, tadi sih memang orang dulu tuh. Ah. Terus mana aja? Nah, mau nakon, nakon, ci, nakon, ci. Ané kan teman dia, ané si kelod, si tengah apa si kajel? Ané si kelod. Ané si kelod. Ané baju selam tuh. Ané baju selam. Putih tuh selam aja. Putih. Ah. Ternyata kecantikannya membutakan mataku. Nah, orang ada apa lah? Halo, cewek. Iya, iya, ada aja tuh. Ada, ada, ada. Iya. Ada, ada Sinta. Sinta. Tawang. Tawang. Yén kéto potong, anu, Haji. Ah. Adané Diana. Diana. Diam-diam dia membuatku terpesona. Cang cing itu kan ada. Nah. Sira wastané, Gék? Sira wastané? Nak kolok. Kita, kita. Iya, kan? Sira wastané? Cok Tri, Cok Tri, Cok Tri, tiang, tiang Cok masih Cok Dir dah. Cok Dir. Jangan maksud, Cok Dir. Cok Tri. Oh, kalau aku panggil aja Mas Al ya. Oh, Mas Al. Bebas, Al. I love you, sayang. Ah. Ya, dia panggil Mas Al. Al. Aduh. Ini Al juga. Al. Al lupa. Si Al sih. Al apa? Alutung. Cok Tri. Cok Tri. Nih, dah, jangan pasti Cok Tu. Lu paling sik aja Cok Wan. Nah, dia dekat lu Cok Three in One. Aduh. Cok Tri. Cok, yang dari samping siapa? Siapa, siapa? Cok Biang. Cok Biang. Oh. Di samping Cok siapa? Cok. Rara. Oh, sama lah, Cok. Ada isi tengah. Cok Biang, Cok. Cok Biang, Cok. Bus, bus, bus. Jangeran. Ya, kéné-kéné lo né rayu aja mangéja. Tadi kan dua mangéja. Eh, iya. Oh, ané. Oh, oh, mangéja-mangéja rayuan-rayuan tuh. Rayuan-rayuan tuh. Nah, ané andaikan ki. Puisi lah. Puisi. Khusus di Ubud yang ngigel, khusus puisi buat Cok, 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 iya kan? Cok Tri. Cok Tri. Cok Tri. Cok, Cok Jajo bensin. Pokoknya kedua Cok Three in One, ya. Khusus puisi buat Cok Tri. Cok Tri. Halo, Cok, Cok Tri. Andaikan kau menjadi bulan purnama, aku siap menjadi bulan tilam. Jadi suara lain, ya. Ada di pura puisi harus rainan. Oh, gitu. Ajakan seni budaya Bali. Cang, bisa. Hai, Cok. Andaikan kau menjadi bulan tilamnya, aku siap menjadi Kajeng Kliwon. Cik itu cang bisa masih. Hai, Cok Tri. Andaikan kau menjadi Kajeng Kliwon muda, buah. Jadi ayu. Bapak nak mentas. Tuh, ada di trotoar, saya di jalan. Cuk, cuk, Pak, cuk, cuk, cuk. Andaikan kau menjadi Kajeng Kliwonnya, aku siap menjadi tumpek kandangnya. Andaikan kau menjadi tumpek kandangnya, aku siap menjadi kuluknya. Nah. Iya, Bos, senggol dong. Lu kok nggih? Eh, nak cok lo. Nah, andaikan kau menjadi kuluk, aku siap menjadi kuluknya. Apa? Tuhan ni bos, senggol dong. Wéh, di situ. Ada isi kelawan ya. Cocok. Wéh, cocok. Cara kawan. Ayo, cok bagus tadi. Cok Tri. Oh. Wah. Wah. Anjing. Ah. Dia nak ngerayu. Woi, jangan ngerayu, nah. Andaikan kau menjadi kuluknya, aku siap menjadi sandalnya, akan bisa menginjak langsung. Oh, ini kok. Baik, baik. Anjing, dia, udah dong, dia. Nah, iya lewat. Si masa kéto sing ngerayu. Iya. Jadi nak menjadi tai, jadi nak lucok, tadi sing tadi gitu. Man, cici. Andaikan kau menjadi sandal yang kanan, aku siap menjadi sandal yang kiri, agar kita bisa bersama-sama. Oh, gitu. Nah, rayu. Bisa, bisa, datang, bisa. Rayu, sing bisa. Ayo, Cok. Hah? Andaikan Cok menjadi sandal yang kiri dan dia menjadi sandal yang kanan, nah, aku akan tetap menjadi jelema. Karena meluung dadi jelema, sing luung dadi sandal, Cok, misi ngingsak tai. Mencing, aku ngomong tai, jangan sandal. Nah. Ya, Cok Tri itu cocoknya puisi. Yang di samping tuh, Cok. Cok, Cok Pia, jajo, jajo, jajo. Cok Pia. Cok Pia cocoknya lagu. Oh, lagu. Wéh, Cok Pia cocok nih lah. Kenyang masih caca, cocok, caca, cocok. Yang jangan ada Cok Pia kan, hah? Bro. Iya. Cok Pia tadi Bucok. Bucok. Ya, tadi Pak Cok. Pak Cok kan hasil. Cok, kena tanah. Pak saya kok ngerayu nak Cok. Nah. Lo, ingat lo. Betul, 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 Pak J. Mabalih bintang, ngajak tiang di panggung bintang. Liunan ngetarang, suila ina negakné ningkang. Pang ang ya. Itu, ning di. Sekan, eh? Si, Pak. Ini sekan kéné, kéné, kéné. Kéné. Lo ingetin lo tugas pidan. Lo dadi jangér, beli ditu dadi kécang. Jalan jani majangér, seriang ento roraro de arasi. Jang, jang, arasi, jang, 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 arasi, jang, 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 arasi, jang, jang, jang. Itu pelayanan dugas iraga nu cerik. Liang hatiné liang, mapayan ngajak Madé Nyoman lan Ketut. Ketut garing, jeneng di Mengwi, laras cara Kuta, semu cara Badung. Dinas cara Tabanan, dayungané cara Dén Bukit. Ketut garing. Lilik motor di Sanja, lilik motor di Sanja, motor Badung ke Gianyar, motor Badung ke Gianyar, kena buah muat batu. Tu, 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 batu aké, jani mula jamané batu aké. Yén sing ngelah batu aké, sing koné gaul lo, sing koné kerén lo, beli ka pesu malu ngosok batu. Liliu masing lah koleksi. Si dadi sombong-sombong, marep dadi anak sugih, kurené sing dadi silih. Nih, ibu-ibu udah kuat dia, apa anak lacur dadi silih kurené. Iya kan, nyena udah dua lah kurené, kan dadi silih terus. Sing gitu, gene-gene. Sing dadi sombong-sombong, mara dadi anak sugih. Sombongné sing dadi tolé. Yéning tolé ambung kété uling jok. Mula kedas alus. sing ada mlendak-mlendung né. Né pidan jamané juga Jepang. Bajang-bajangé mablana sambil ningkang. Ané jani jamané juga becik. Bajang-bajangé mablana sing makancing. Déwa Ratu, Déwa Ratu, Jepang suba iya kéto, nak kéngkén asal itu tak asal peduli, nak kéngkén itu Jepang tak asal peduli. Cik, nak kéngkén ya né? Cik, nak kéngkén né? Oke. Ada mana sih ngerap dia? Kéngkén. Déwa Ratu, Déwa Ratu, Jepang suba iya kéto, tak asal peduli, nak kéngkén sih itu, nak udah cuma kayak gitu, tak asal peduli, kéngkén sih itu, kéngkén tuh. Nah, rap, rap, lega memedih. Sing kéto gending naé. Kéto gending naé. Déwa Ratu, Déwa Ratu, Jepang suba iya kéto, nak kéngkén ya kena jadi itu. Jadi bedih masih batu nih. Kamu lah. Neng, neng, neng. Déwa Ratu, Déwa Ratu, Jepang suba iya kéto laksanané nuutin jaman. Ané penting tusing mauyutan. Mari bumi rebut kembali. Ané kembung lakar belalu. Hei, izin dah dulu. Iya, iya, dulu, iya, dulu. Nah. Udah, udah, sih. Iya. Iya, alah. Penangkilan. Penangkilan. Di puri. Di puri. Di puri. Jero Ketut, Jero Ketut sedikul yo. Jero Gedé Ketut Herki. Langsung ke, Bu. Bang sing apa sih, cuyo ya, Bu. Nah. Penangkil. Nah. Jero Gedé. Jero Gedé. Amalah, amalah. Sing amalah sing suratan. Gedé sing Jero Gedé. Jero Ketut si Gedé itu. Iya, dong, iya. Mama. Dari mama. Iya, di mana kita lanjut? Oh, bé, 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 ninggal, bé, ninggal. Bé, bé, ninggal. Bé, bé, ninggal. Ada sari kira-kira, udah kira-kira. Angin awakan ngobrol, di Jero Ketut Gedé. Iring arisan, arisan masalah, bro. Patut kerapan urusan, kerapan ini. Ampunan kerawan, tapi tidak bisa nari, bro. Lék-lék busan bo gamelé besuun mara entungan kanjut. Apa ini? Yén kéné potong raja, sing cocok asalé sing misi matedung. Oh, sing misi matedung. Harus dia tedung, ya? Harus dia tedung. Menang, menang, dumun menang. Malih, gamelan malih, Bang. Bang Saroman, misi kanjut. Nah, kanjut kan, kéwah tuh, dah. Wah, wah. Nah, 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 nah. Jadi cenik dong cia. Pertama kéné kedén. Wah, lagi lantaran beli kéngkéné caranya dong cia. Cukup, pasangnya cukup. Wah, wah lantaran ini. Wah lantaran. Wah kan ini. Oh. Cukup, mau cukup. Oh, cukup, cukup, cukup. Cukup, cukup. Oh, cukup. Nah, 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 masolah lah, itu masolah nih, oh. Nah, kalau cukup. Aman, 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 kok. Aman, kok. Main raja nge-request, ya. Ini nih, ini limo nih, ini. Ini limo, ini. Ungkap, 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 ungkap. Apa ungkap ini? Ini sate, ini sate. Oh, ya, ini. Ini kan, sekarang. Seger. Ini kan slogan tuh biasanya. Biasa aja. Enggak kéto. Tuh, yang kéné juga cewek kita nggak sama tuh. Tumbén lah. Mirip dia berpikir. Apa? Neng pidan di Sangéh pindah bojog mai lah gua dia. Si bojog, oh, ini tuh di mana tuh? Siapa lu? Dia cara sesain orang tuh, kayak cuma tuh, kayak gitu. Ini tuh. Udah kering ya, Bos, saya ngolong. Tidak ada udah kering, kéné lemak, kén. Ya, kéné. Otot basah nih, dong. Ada otot basah, apa? Nah, cara bukan itu, Malaysia menang aja. Présa menang jauh, biasa aja. Lah, ini baru Bendésa menang aja. Présa menang aja. Adi Bendésa. Adi Bendésa, Bendésa. Présa menang aja, biasa aja. Ban, ban, ban désa. Ban, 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 anu, ban. Ban. Dé. Dé. Sé. Sa. Ban désa. Ban désa menang aja biasa gitu. Ada nak ngobrol sambil pulas ini. Dia lagi sambil pulas. Iya. Ada gelap di sini. Gitu, gitu. Sehat, Dut? Ya. Sehat? Sehat. Nah, mun bobo koordinasi bisa. Udah. Udah. Sebang berbahasa gitu kéné. Jadi kéné, Dut. Ya. Ketut kan karena Dutné mai ngalih jodoh. I Ketut jero. Jero Ketut. Bikul kan yang jero Ketut. Tapi gedé. Ada bikul kéné gedé. Sinan bikul kan ya. Iya. Udah di raja polong mau jadi Dut, Dut. Dut. Jero, punapi mangkin, niki tiang para jero. Jero, pirang tiang jadi ngerah jodoh punapi. Ngerah jodoh. Dia lo, lo, lo nyawa. Jodoh. Kena Dut jadi ngalih jodoh. Ya. Nah, yén kena Dut jadi ngalih jodoh, kamu jadi melancaran. Ija yén ketemu jodoh, ija yén ketemu cewek, itu ngalih jodohnya. Nya. Nggih. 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 Kalau salah aja deh, kira dari pulau yang harus saya tahu. Dah kita kan, nah, jadi pasti nggak kasep. Jadi yang nyarangan jero mereka melancaran ngalih jodoh. Nggih. Jadi ngiring, kapan? Aja nang sih. Nanti apa sih? Nanti.